Адӕймаг паддзахады ӕхсӕнады ӕрвылбоны фарстатӕ ӕмӕ ног аспекттӕ ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци ацыд Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты. Сбастой йӕ ахуыргӕнӕндоны 15 азы куыстимӕ мадзалы ӕрдзырдтой ӕхсӕнады ахсджиагдӕр фарстатыл. Йӕ архайджытӕ уыдысты Мӕскуыйы, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетты ӕмӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ. Кӕронбӕттӕны скодтой хатдзӕгтӕ ӕмӕ схорзӕх кодтой Великая Отечественная война, уроки истории ӕмӕ современности ӕмӕ Путешествие в космос, зӕгъгӕ, республикон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Сӕ амидигӕнӕг уыд Дзӕуджыхъӕуы разамынды институт. Байдыдтам фондзмӕ азы размӕ. Уӕд чи нхъӕл уыди, дарддӕр куыд цӕудзысты хабӕрттӕ, уый. Ӕнӕмӕнг институтӕн дӕр йӕ уавӕртӕ сты баст, экономикӕ цы уавӕр и, уыимӕ. Уый иу. Иннӕрдыгӕй та, фӕсивӕд чи сты, уыдон фӕстаг рӕстӕг афтӕ кӕсы махмӕ ӕмӕ бирӕты нӕ уырны, что зонындзинӕдты руаджы размӕ рацӕуын и, уый. Фыццаджыдӕр арфӕ кӕнын ӕз нӕ ахуыргӕнджытӕн, коллективӕн арфӕ кӕнын ӕмӕ сидын иумӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ноджы лӕмбынӕгдӕр архайой ӕмӕ ӕртӕккӕйы царды зӕрдиагдӕр сӕ бынат агурой иумӕ.